Good morning. Hayo halam sugo norokno ani channel tini hlai ang border thang hlai tabok ang thangai tongo bengo ATM card khloknani bagai belai kheno kosto ongo ATM card kre yongo yani ke tini ang khlok sinai asa sal khlokni nei tongmani but tini se time mansio finally norokno phunungnai lama rogo kisa tini ATM card khlok thani sate ani bagai belai na special tini ani bai special tongo nei sao so bottam special norokno ang tabo saya norokno jaga soino phunungnai sonai tongdi do mohke chini thangnai lama yang 사동 길이만이 나가면 사동 길이요. 이거 뭔게 school mohla class 3 ni sini 6 jora porimano or school hlai chungto iro pori jagya ilama chini bai onek special tani lai jang jerai phangsimi no himai phayo olamano class 9 ni sini class 12 jora ang ilama no journey khlaimani ang pori tongphuni tabok tewai sama ang yakungwai himui tongoi tinio o memories rokno muitu mana tani hlai age himani rokno bakka phule tol rok bai tabok tang sesu no ma himui tak nai baksa aram nang bu hma nang yaw hma tol rok sa ani lo tong lai ngam sia nai tong ni do tinio o special moment ani bagai balai kheno tini sanamu chungo do norongno guys enke taw saya ang jaga soino sanai norani bagai balai kheno special abo ani bagai special norani bagai balai kheno special mai toni chini bazar ni sa view yang bo pathor kasaran ke lama ba balai na mani ko satu sekolah tabok lai jang thanglai tonglayo bank of chini bank lai kwangbari of layang borok siglak borok no side nai yang sabrum side dia phule chini lai Srinagar kwangbari orono jang thanglai tabok A few moments later ang sopai ka ang kwangbari yo angke thang tongo tabok phule special mana thakei yay you Iko finally ang biniaro fai sok paisa mo pala dada tong sabang fai dini Nela tong thoa kebu kelem jak bini bai tabo ang special moi soin to oh hambai ang mung adi bai special po ang mung sia baji ha taw moi sapu sinai asukla special iko video janala dra to kai basukla views mo sa noitang yang tia tabokla ang bengan thayo ho pore thanai ple oi kai rest khai garana he res khadi ro da gira sudai tabok hingke ang gitar bai kisa gan rasa boi nai garana norokno phunugui tongmai ang gita tamani rengya do haifono ang try khai tongo srengnani bagai nai tongdi norok just prank khai nai ya wen pago tamanya rasa khna nai tong ani bagai special moi rosna moi tong pa jesak ami khan kri phana ma asakla ba
hamjagai chini bagai ani bagai asuslamani bagai dadana belai kino hambai ani ta moi nei kana oro ki kora di swarni keja ke jeng tabok mai chagai nai jeng thanglai nai sakos tak rasna mo banase lai solondei songjak ya lai tam tam moi songjak Andok, alu, cuka, bakal suli gezak, baji kajak. belai no thogo bini moi nari asaka kotok je mubai kajak nai bela bela laki ung nai aska mui kotok kotok maja nai A few moments later. tabok lai ang thangai tongo bengo mari wa rogo phani sanja belai kina hambai tamani nai saklai cheli ni bagai mai sa bagai kolo gala ko din sabak no mui to mai khabo samla khlai agini in rong nai le ang sodui sol age dei ko samasang na tabo masang sa comment khlai sadi da da lai to nai mani se muni yo khai to ngo bo nai yo bo tabo no phang tak lai to hello guys, mio ang video klai malia busy ni bagai belai no lengsak mia wati ba klai sak laba tini ni blog mia ni blog na ang tini no mathak sinai belai kino hambai especially tada manik te tada suresh no blog asakla ano juba mani bising tise ang ani mia ni samong no success klai manha belai kino hambai blog je live manani muchung abuno borok manthang ang abuno wishes abuno ni surimang sonorok ni sek hamjakma rok no pologoi manglak seklai norok chuba dada tang ang je jaga week ointong si jaga bobok ano no yak dumoi tisawo ihi munai nang arai arai klai samung tangdi nai phrengo bo bini bagai belai kena hambai dada tang na sonorok ani blog nai tang holai norok o ani hamsak mano yasak di ani hambai mani na norok bai malai nai dakti no malai nai gamen sporo naisijak odina hingke norok ware di tang bai di so senang sinai bye bye